Nikua, dina tu neimami volavola ca ena matamuni, ni kila vinaka tu na neimami bula na Kalou, ni sega ni yacova na veika ko ni vakarokorokotaki kina Tamaqu. Kerea mo ni vosoti keimami ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sa vakarorogo tiko, vinaka vakalevu na nomuni sa dau sauma tiko mai neimami kerekere kei neimami gagadre na Kalou. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani, Tamani duadua ga Jisu, neimami soro dina ka neimami vakabula duadua. Amen. Amen. Emeni. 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 Vinaka vakalevu na sere rogorogo vinaka oya mai vei iratou na cauravou. Ratou sema tiko mai qo mai Bilivanua. Vuvale nei Talei, au gadreva meu vakavinavinakataka na nomudou veitomani tiko mai qori mai Bilivanua. Na vei keda na cauravou kei na goneyalewa ena yakavi vinaka nikua, eda raica tiko qori na noda ulutaga sa kabi toka qori ena gauna ni veiwasei. God is in control. Ka tiko vaqo na kena vakaviti, e tiko ga vua na Kalou na kena lewa. E tiko ga vua na Kalou na kena lewa. God is in control. Ia na noda ulutaga eda na veiwasei tiko kina ena yakavi vinaka nikua, cauravou kei na goneyalewa, vei keda na tata, na nana, vei kemuni ragone, rawa kina vei keda me keda na veibulai tiko, keda na rogoca e vica na tukutuku, na italanoa, na veika e yaco ena macawa sa oti, ka rawa ni ko bolea kina e dua na cauravou se dua na goneyalewa. E rawa ni vukea e dua na gone, e dua na yalo e dabe tiko ena yakavi vinaka nikua mai na vanua, loma ni nomu vale beka, se loma ni nomu rumu, se loma ni nomu porch. Vakabauta ni rawa ni keda na vakaivotavota kece tiko kina ena veiwasei ena yakavi vinaka nikua. God is in control. Taro mo na tarogi kina, o vakadeitaka, o vakabauta tiko ni se tiko ga vua na Kalou na lewa ni vuravura oqo, ena keda raica na veika sa yaco tiko. Taro da na tarogi keda tiko kina, is he still in control? Ia kila na cava vei keda na veiwekani ena yakavi vinaka nikua, ka tiko vaqo na kena ulutaga oqo, your decision determines your destiny. Your decision determines your destiny. Ka tiko vaqo na Joni na wase 16 na kena tikina e 7. Na itavi ni Yalo Tabu oqo, na kena idola wale ga, na kena idola wale ga oqo na noda soqoni ni cauravou kei na goneyalewa, vei keda na vuvale ni vuvale. Ka tiko vaqo, ia kau sa tukuna vei kemudou na ka dina, e yaga vei kemudou meu lako yani, ni na sega ni lako mai vei kemudou na Dauniveivakacegui, kevaka kau sa sega ni lako yani. Ia kevaka kau sa lako yani, kau na talai koya ki vei kemudou. Ia ni sa lako mai ko koya, ena vakatakilai ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca kei na ka dodonu kei na lewa. Oqo na nona vosa tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli. E volavola tiko o Joni ni vakaraitaka tiko o Jisu ni dodonu, e vinaka cake vei koya me lako cake yani. Ni na lako cake yani lomalagi vei Tamana na Dauniveivakacegui, na Dauniveituberi kei na ka kece ga e dina, se koya na Yalo Tabu ena lako mai. Joni na wase 16 na tikina e 8. Ia ni sa lako mai ko koya, se koya oqo na Yalo Tabu, ena vakatakila ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca kei na ka dodonu kei na lewa. Raica, dua na tikina talei, baleta vakadeitaka vei keda na lewe ni cauravou kei na goneyalewa ena vatavata ni veiqaravi vinaka oqo, ni Yalo Tabu koya e tiko vata kei keda ena veigauna sa oti mai, me yacova tiko na gauna oqo, se tiko ga oqo vata kei keda na Yalo Tabu ni Kalou. Ia sa sega ni madua ena vuku ni nuinui, ni sa cava, sorovaki ki na yaloda na loloma ni Kalou, ni sa soli vei keda na cava, na Yalo Tabu. Sa soli vei keda. Keda ciqoma, da marautaka, da masuta, da vakavinavinakataka na Kalou oqo ni solia tiko vei keda e dua na Dauniveivakacegui ka rawa ni veisotavi tiko ena veigauna kece sara. E ikuri ni tukutuku me idola wale tiko ga kina ni noda tukutuku ena yakavi vinaka nikua, na ulutaga keda veiwasei tiko kina, ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni dina, ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina, ni sa sega ni vosa vakataki koya. Ena dau veituberi na Yalo Tabu ki na ka kece ga e dina. Au vakavinavinaka vakalevu, vakaemeni ena yakavi vinaka nikua vei keda lewe ni vuvale. Baleta ni sega vakadua ni vakadiridenitaki au na Yalo Tabu ni Kalou. Keda vakataki keda ena rawa kina vei keda me keda na rawa ni veilasutaki vakataki keda. Rawa kina vei keda me keda na, me vaka na ka sa wasei tiko ena siga levu ni Siga Tabu, na itukutuku ni noda vakadeitaki keda tiko ena ilakolako oqo. Sega wale ga koya, eda raica ni macawa sa oti, na vica na macawa sa oti, na veika vakadomobula e sa yaco tiko. Na yavavala ni vuravura, tamata sa ra mate yauyau tiko. Sa sega ni dua na gauna vinaka. Sa sega ni dua na gauna vinaka. Rarawa tiko na loma ni vuvale, na loma ni tikotiko. Me vaka tale ga na lotu, eda sa vakatabui tiko na gauna vinaka oqo. Ia kila na cava na wekaqu, au via tukuna vei iko, e dina ni sa yaco tiko na veika rarawa oqo ki vei keda, e sa tiko sara ga i matada, eda sa vakadinadinataka tiko, eda sa raica tiko. Vakacava na taro oqo? Vakabauta tiko ni se veiliutaki tu na Kalou? Io, na wekaqu, cauravou kei na goneyalewa, ena yakavi vinaka nikua, e dola wale tiko ga ni noda soqoni ni cauravou kei na goneyalewa. Ka dina taucoko, au vakabauta ni ko na duavata tiko vata kei au ena yakavi vinaka nikua, ni Kalou oqo e se tiko ga na qeteqete ni ligana na vuravura oqo. Vakabauta ni na idola ni noda soqoni ni cauravou kei na goneyalewa, me keda na veiwasei tiko yani kina, God is in control. Eda sa na sema sara yani oqo, kerei iratou tale mada na cauravou, eratou sema tiko mai qo e Bilivanua. Ni se bera ni ratou na lagasere, ni se bera ni ratou na lagasere tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua, au na kerei iratou mada, au na kerei iratou mada ke rawa ni ratou na vakamacalataki iratou mada ena yakavi vinaka nikua. Me ratou tukuna mada ga na yacadratou, cauravou ni vei, ni na oti ya, sa ra qai, ratou na qai laga na nodratou sere. Baleta dua na ka au marautaka ena vuku ni veimacawa. Ratou tiko qo ratou na gone mai Colo-i-Suva, tiko tale ga ratou na goneyalewa mai Penitavodi. So tale na matasere tiko qo. Io, au kerekere ke tiko na nomu matasere, qai inbox ga mai, qai message ga mai vei au, tukuna ga mai, Qasenivuli, tiko qo dua na noqu matasere. Kevaka iko gadreva mo wasea e dua na itukutuku ena yakavi vinaka nikua vei ira na wekamu me ra na rogoca, au na rawa ni solia vei iko na gauna. Ia kerekere ga ke rawa ni ko na qai inbox ga mai vei au, message ga mai vei au. Masta, vei dua na noqu veiwasei. Au dolava tiko, au dolava tiko na vatavata vinaka oqo. Ke rawa ni keda na veitauraki, keda na veibolei, eda na veiwasei tiko ena yakavi vinaka nikua. Da sa na sema sara qo vei iratou na lewe ni vuvale. Ratou sema tiko mai qo mai Colo-i-Suva. Kerei kemudou ga na cauravou, dou vakamacalataka ga na yacamudou, dou cauravou ni vei, vei ira na cauravou kei na goneyalewa era sa ra sema rawa tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Yacaqu o Merto. Gone ni Vanua Levu. Gone ni Vanua Levu. Emeni, emeni. Na yacaqu o Seme, au gone ni Vanua Levu, vasu ni Tasiri, taciqu o Merto. Na taciqu. Na taciqu o Merto. Naka. Naka. Mai. Tolo. Naka, emeni. Naka. Na yacaqu o Siva Bilivanua, kai Kalamu na Tasiri, vasu i Lau. Naka. Mai. Sa mai. Dr. Paul says, includes restriction on social gathering, wearing of face mask, and Naka. Naka. Na yacaqu o Miteli Tora, au kai Koro, au vasavasava. Naka. Naka. Tolo, tolo, tolo. Emeni, vinaka vakalevu. Naka, na yacaqu o Will Floren, au kai Levuka, vasu i Koro. Naka, na yacaqu o Samuel Qauduidua Bilivanua, au kai Kalabu na Tasiri, vasu Lau, Vanuabalavu. Naka. Naka, na yacaqu o Peceli Floren, au kai Levuka, vasu i Koro. Naka. Ready. Naka, na yacaqu o Sema Floren, Au kai Levuka, Waqadace, vasu i Korototo. Naka. Naka. Ka Siga Tabu. Siga Tabu naka. Vinaka, vinaka, ni se bera ga ni dou lagasere. Ni se bera ga ni dou lagasere ena yakavi vinaka nikua, au vakavinavinaka vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu na nomudou vakamacalataki kemudou na cauravou dou tiko mai qori. Sa balavu sara tiko na noda lockdown tiko. Au vakavinavinaka ni dou vakaitavi tiko. Au kerekere, kerea ni laurai mada ga mo Samu. Samuel, kerea ni laurai mada ga mo Samu. Vinaka Samu. Samu, au gadreva mo na tarogi iko ga ena dua na taro se rua, kau vakabauta ni ko na rawa ni vakamacala ga me vakalekaleka. Na nomudou vakaitavi tiko, na nomudou qiriqiri tiko qori, au raica ni ko se tamata gone sara tiko. E cava e dua na nomu gagadre se dua na nomu ituvatuva iko sa tiko qori na nomu vakasama se nomu vakanananu ni na oti na lockdown oqo, ni sa da na lesu tale i valenilotu? E bau tu dua na nomu tuvatuva? Au raici iko ni ko dau ni qiriqiri tiko vei iratou na cauravou qori, bainitaki iratou vinaka tiko na cauravou. E cava e dua na nomu ituvatuva ka gagadre ni na oti na lockdown oqo? Vinaka vakalevu. Naka. Vinaka. Bolebole tiko o ratou na cauravou oqo vei keda na lewe ni vuvale. Bolebole tiko o ratou na cauravou oqo. Ke tiko qori o Samu, au vakabauta ni qase taudua tiko vei iratou kece na cauravou ya, ena kena rawa vei iratou me ratou na dau wasea tale ga na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena taledi kei na isolisoli sa soli tiko vei iratou, se koya na lagasere, me ratou na dau gole tale ga yani me ratou na dau lai outreach. Me vakalougatataki kemudou tu na Kalou, kemudou na cauravou. Vakatale ga kina, dina ni sega caka tu na vuli, ia dou na tiko i vale, dou na vakaitavi tale tu ga, dou na gone vinaka tiko i vale. Da sa na rogoci iratou sara ena vuku ni tukutuku ena sere. Vinaka vakalevu. Please let me walk with you, Jesus. Don't you ever leave me alone. For without you, I could never, I could never make heaven my home. Jisu, daru sa vata e veisiga. Kua ni laivi au duadua ga. Ke ko yali au veilelea. Daru sota mai Saioni. Please let me walk with you, Jesus. Don't you ever leave me alone. For without you, I could never, I could never make heaven my home. I could never make heaven my home. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere, rogorogo vinaka oya mai vei iratou na cauravou, ratou vakaitavi tiko mai, ratou sema tiko mai qo mai Colo-i-Suva, vinaka vakalevu na qaqa ni sere. Ratou sa bolebole tiko, ratou sa bolebole tiko me ratou na dau outreach tale ga ena gauna sa na dola kina na boda, me rawa ni ratou na lai vakaitavi tale ga ena kena kaburaki na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. God is still in control. Ya na ulutaga keda na veitalanoa tiko kina ena yakavi. vinaka nikua. Master Sike, Siga Tabu vinaka. Vakabauta ni tiko qori dua na itavi vei iko, o rawa ni vakarogotaka vei ira na isolisoli ena yakavi vinaka nikua. Master Sike, Siga Tabu vinaka vakadua tale vei iko. Siga Tabu vinaka na lewe ni matavuvale ni sema rawa tu mai na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu kemudou na cauravou. Noqu itavi ena yakavi vinaka nikua. Tiko qo vei au eso na taro. Au vakabauta ni sa ra sema tani tu ga qo eso na gone, eso na, ka sa tiko na gauna vakarogotaki eso na taro. Taro e vakarautaki tu ena yakavi vinaka nikua, eso era lako mai na nomu lesoni, ka so au vakabauta ni ko ni sa na kila vinaka tiko na itavi ni iVolatabu, ko ni na rawa ni sauma mai, kevaka ni kila na kena isau. Dua ga na noqu kerekere kei kemuni na gone ni gadreva mo ni na sauma taro mai na yakavi vinaka nikua. Kerea ni ko on-taka tiko mai na nomu camera. Baleta na taro oqo e tekivu mai vei ira na beginner, lako cake sara ki vei ira na qase. Ira na qase cake tiko, vei ira na early teens, Cornerstone. Sa vinaka. Matai ga ni noqu taro. Matai ga ni noqu taro na yakavi vinaka nikua. E rua na tagane e talanoataki tiko ena iVolatabu ni ena dua na karua me ra na vakamatei taucoko, era vakasucu tiko ena gauna oqo. E dua e tiko na Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Vou. Au na vinakata na soli vei au na yacana mo ni vakasucu tiko ena gauna sa soli kina, e soli kina na ivakaro me ra na vakamatei. E rua na gauna. Dua tiko na Veiyalayalati Vou, dua tiko na Veiyalayalati Makawa. Mosese vata kei Jisu. Donu vinaka oya. Mosese ena gauna sucu kina, vakaroti tiko Fero na Tui Jisu, me ra na vakamatei o ira kece na gone tagane. Era sucu mai. O Jisu da kila. Kece na gone tagane lailai mai na nodra yabaki. Okay, donu vinaka, donu vinaka na taro ya. Toso na, toso na ikarua ni taro. Rua. E dua, e vakaroti Noa kina na Kalou me tara kina na nona waqa. Tukuna mai vei au na